'Nâu Đêga Bơhnar tu krong News kơkuh bơnê kơ đĭ đăng kơ mih ma duch nă yă 'bok kôn mon kon sâu 'nhŏng mă oh mă inh 'mêm kơeng. Bơ̆n kư̆m pơtrơp hloi mơ̆n kơ lăm nơ̆r pơma, bơ̆n kơkuh ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla hơkat pơjing đei bơ̆n. Kư̆m kuh ư-ang kơ Kră Yang Yêsu mă Tơ'ngla 'mêm kơ bơ̆n, ưh kơ đei kơ layơ tôch ôh. 'Nâu bơih inh wă roi biơ̆ kơ lăm tôm tơdrong lăm jơ phŭt 'nâu kơkuh kơ ư-ang tuh hăm tơdrong pŭn hiôk nŭk nua kơ đĭ đăng. Oei đei wơ̆t kơ lăm hơnih iĕm oei đei gleng lăng păng mơ̆ng. 'Nâu inh roi biơ̆ kơ lăm hơnih mă kơplah wah mă lăm gơh nhoi 'moi lăng băl kơ lăm lu tơpôl Garia lăm hơnih char Việt Nam, lu mă oei bơ̆ jang kơ lu tơpôl Yuăn Kinh Việt dang ei noh. Mă ling lang kơ lu sư pơgơ̆r. 'Nâu bơih lăm mă lu Garia noh wă khan bơ̆n kiơ̆ kơ lăm hơnih mă mônh mônh pêng noh. Lăm hơnih mă mônh mônh pêng noh bơih sư kư̆m đei kơ tơdrong mă tơlăng băl tơjâu dih băl kơ lăm tơdrong arih. Lei 'nâu bơih bơ̆n 'bôh hloi kơ rim 'nu kơ lu sư mă gơh rôp kơ đĭ đăng lu bơngai mă bơ̆ jang kơ lăm Ủy ban Nhân dân kơ gah thành phố Đà Nẵng noh. Lei 'nâu bơ̆n 'bôh hơlen năng kơ lu sư sư đei rôp kơ lăm puăn 'nu noh. Bơ̆n 'bôh rơđah hơđăl. Thoi lei 'bok Đàm Quang Hưng 'nâu wă khan minh 'nu sư jing iĕng kơ lăm hơnih pơgơ̆r kơ lăm char kơ Việt Nam kư̆m lăm kơwar lăm Đà Nẵng noh. Lei 'nâu bơih bơ̆n 'bôh kơ lăm tôm tơdrong gĭt kăl kăl yua rim 'nu kơ lu hơnih mă oei bơwei kơ kon pơlei pơla, kiơ̆ kơ sư krao kơ thoi lei lăm kơ an ninh, bảo vệ kơ Tổ quốc, bảo vệ kơ nhân dân noh. Lei na bơ̆n 'bôh lăm tôm tơdrong mă truh tơ'bưh kơ lu sư bơ̆ jang kư̆m ưh kơ đei kơ tơdrong yă kiơ mă gơh yua ăn kon pơlei. Lei 'nâu bơih bơ̆n 'bôh kơ lăm tơdrong mă sư đei pơtă tơpŭ dih băl khan sa pơgơ̆m kơ tơdrong hla jên noh. Lei kiơ̆ kơ sư krao kơ hành vi nhận hối lộ noh. Lei lih tơdrong tơ 'nâu bơih bơ̆n 'bôh kơ lăm hơnih mă sư krao kơ bí thư đảng ủy noh, khu công nghệ cao noh. Kư̆m đei mă sư krao dơ̆ng lăm các cái khu công nghiệp Đà Nẵng để điều tra noh. Wă kơ oei pinh jet kơ lăm tơdrong mă thoi lei 'bok mă Đàm Quang Hưng đei iŏk kơ jên kơ lu bơngai mă đei năm jet pinh kơ sư noh. 'Nâu mă inh đei roi biơ̆ kơ lăm rim 'nu kơ lu bơ̆n mă jing bơngai băt 'bôh hlôh hơnhen bơih kơ tơdrong sa pơgơ̆m kon pơlei. Mă bơ̆n oei tơ hơnih char hơyơ, char hơyơ kư̆m lei lăi mơ̆n. Tơdah bơ̆n oei, bơ̆n jing pơm yŏng, mă lei bơ̆n sa pơgơ̆m kon pơlei, mă char hơyơ hơyơ gô đei tơdrong truh ngăl. 'Nâu lăm kơnŭk kơna, 'nâu lăm lu mă yŏng Yuăn Kinh Việt sư đei tơdrong pơgơ̆r, mă lei sư kư̆m đei tơdrong rôp, đei tơpŭ tơjâu băl thoi noh mơ̆n. Tơma kiơ̆ kơ char noh nai dơ̆ng sư kư̆m oei ling lang. Lei mưh hối lộ tham nhũng bơih. Hối lộ bơih, dah tham nhũng bơih lei sư krao kơ jing hĭ quốc nạn. Mă quốc nạn noh bơih noh quốc noh wă khan teh đak. Nạn noh wă khan tơdrong truh hơnat hơnot mat tat bơih, khủng hoảng về cái vật chất, về tinh thần, về cái tài khoản noh. Khủng hoảng sư đĭ đăng lăm kinh tế noh. Lei 'nâu bơ̆n 'bôh hloi kơ lăm kơplah wah mă đơ̆ng blŭng a mă lu sư đei tơchă bâu roi dih băl wă pơjing kơ lăm hơnih mă wă gơh roi tơbăt tơbang 'bôh băl wă gơh drơ̆ng iŏk dih băl gơh sek tơlang kơ minh 'nu bơngai mă đêl jang kơ lăm ủy ban thành ủy kơ Đà Nẵng noh. Lei 'nâu bơ̆n 'bôh rơđah hơđăl. Đĭ đăng kon bơngai bơ̆n yua kơ kiơ, kơlih kiơ, đơ̆ng kiơ, đêl liơ. Jing mah pă đei gơh tơdrong mơnat dih băl. Yua kơ bơ̆n jing kơ'bah tơdrong mơnat dih băl. Lei na bơ̆n lăng kơ mŭk tơmam noh jing đĭ đăng mŭk tơmam lăm hla teh đak noh, tơdah bơ̆n pơm yŏng bơ̆n jô̆ khan tơmam bơ̆n ngăl. Ưh kơ đei kơ tơmam 'nhŏng oh ôh. Kơlih kơ tơdrong thoi noh bơih buăl bơ̆n chă tŏ iŏk tŏ sĕt đĕch, mă lei bơ̆n chă đon. Tơ̆p mă rôp, tơ̆p mă phak mă. Lei 'nâu mă bơ̆n 'bôh kơ lăm hơnih char Việt Nam dang ei sư kiơ̆ kơ sư khan wă pơjing kơ lăm xây dựng Đảng noh trong sạch. Mă lei bơ̆n 'bôh ưh kơ đei kơ lei yơ wă thoi lei. Trŏ mơ̆n kơ tơdrong mă sư đei kơ tơdrong wă khan kỷ luật noh wă khan bơ̆n đei tơ'bôh tơbang ăn pơhrăm băl. Lei sư ưh, phŏ lăng sư kơ đei kơ tơdrong tơ'bôh tơbang trih dih băl noh sư kơ đei ôh. Tha rôp phak, tha rôp phak đei. 'Nâu bơ̆n 'bôh rơđah dêh kơ lăm tơdrong mă sư krao kơ Thành ủy Đà Nẵng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách trước tất cả noh bơ̆n 'bôh kơ lăm tơdrong mă sư wă ngai sek tơlang kơ thoi lei 'bok Đàm Quang Hưng noh. Truh dôm yơ bơ̆n 'bôh sư kư̆m đei tơ'bơ̆p muh măt hloi. Klăk noh kư̆m đei tơ'bơ̆p kâu jăn muh măt păng muh măt. Lei 'nâu bơ̆n 'bôh lei noh sư pŭ kơ 'bok Đàm Quang Hưng noh truh kơ 300 triệu. Lei bơ̆n 'bôh lăm 300 triệu noh bơih mă tơdrong mă sư minh 'nu kơ bơngai kư̆m oei mơlôh 'lơ̆p mơ̆n. Lei tơdrong arih sư mă đĭ đăng bơ̆n lăng, bơ̆n hơlen, bơ̆n 'bôh bang rơđah mă jơ phŭt dang ei bơ̆n lăng. Kơplah mă sư oei bơ̆ jang noh lăm rim 'nu noh bơih bơ̆n 'bôh sư kư̆m oei dang 40 tôm hơnăm đĕch, ưh tam đei khan 50 dah 60 hơnăm ôh. Lei 'nâu bơ̆n đei roi biơ̆ kơ lăm tôm tơdrong, kơ lăm hơnih mă lăm char bơ̆n kơdih. Ơ mih ma duch nă yă 'bok kon mon kon sŏ 'nhŏng mă oh mă inh 'mêm kơeng. Phŏ lăng rim kơ hơnih mă jơ phŭt inh đei roi biơ̆ kơ mă đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei noh. Mă đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n mă wă chă ngăl kơ tơdrong nŭk nua, tơdrong rơngei, tơdrong jang sa ô tô. Lei dơ̆ng tơdah lu bơngai mă sư gơh kiơ̆ kơ bơ̆n khan lu bơngai mă rơhâu hơmrah noh đĕch. Lei sư ôh 'bôh kơ bơngai 'nâu bơngai to gơh tơgŭm sư kô̆. Lei sư kư̆m ưh kơ hnger ôh. Jing sư ăn ưh kơ đei khan tơdrong noh tơdah tơdrong juăt so sơ̆ noh wă khan gơh sa hơla noh. Lei kư̆m huay kơ mah glăi dôm yơ. Mă lei jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n hăt kơ tơdrong kret sen. Na mưh bơ̆n pơm rup yang noh, dah bơ̆n man rup lu Hồ Chí Minh noh, dah man rup lu công an âu to hloi. Đĭ đăng lu bức tượng lu bơngai yŏng yŏng noh. Ưh kơ đei kơ bĭ yoch glăi kiơ. Kiơ̆ kơ lăm tơdrong juăt Việt Nam. Mă lei dơ̆ng bơ̆n 'bôh dang ei bơ̆n chă nhen thoi rôp ti bih ngai 'nâu ngai to đĕch. Lăp kơ hơla kơ sư đak nhă đĕch. Mă lei sư khan kơ hối lộ tham nhũng. Sư jô̆ kơ bơngai noh jing hưch ham dêh kơ mŭk tơmam. Sư hăt kơ wă chă đon. Yua kiơ sư ưh kơ ăn kơ lu bơngai bơ̆ jang wơ̆ tŏk mơ̆n. Sư ưh kơ ăn kơ lu kon pơlei wơ̆ tŏk mơ̆n. Lei noh jing sư chă trong khan jô̆ hối lộ tham nhũng. Tơdah lu bơngai mă sư bơ̆ jang tih noh sư ưh kơ mơn. Lei sư gô pơchah, sư hơngah lăm tôm tơdrong sư gơh tơgŭm kon pơlei. Sư tơiung ăn kon pơlei jing minh tơdrong 'lơ̆ng. Ưh kơ đei glăi minh tơdrong kiơ ôh. Lei 'nâu bơ̆n 'bôh rơđah lăm thoi lei hơnih rim 'nu lu bơ̆n mă bơ̆n oei char kiơ char kiơ sư đei ngăl kơ tơdrong pinh jet, kơ tơdrong jang sa, tơdrong wă khan pơ̆k huŏng sư dôm yơ, tơdrong wơ̆ tŏk sư iung sư dôm yơ, păng đĭ đăng jên mơ̆t jên lĕch sư dôm yơ. Rim 'nu kơ lu bơngai mă chĕp lăm bộ máy chính phủ noh sư gô băt ngăl. Lei tơdrong thoi noh bơih. Bơnê kơ đĭ đăng kơ mih ma duch nă yă 'bok kon mon kon sŏ 'nhŏng mă oh mă inh 'mêm kơeng. Jơ 'nâu inh đei roi biơ̆ kơ thoi lei lăm hơnih Đà Nẵng noh. Lei tơdrong arih phŏ lăng đei tơdrong châu băl thoi âu thoi to lăm rim 'nu lăm văn phòng kơ an ninh nội địa noh. Lei mă noh bơ̆n 'bôh tơduă lu sư Yuăn, tơduă lu sư bơ̆ jang cán bộ sư oei đei tơdrong châu băl mơ̆i, tơpŭ băl tơdrong yoch mă tơma kiơ kơ bơ̆n. Lei 'nâu bơih bơ̆n băt kơ bơ̆n jing hĭ 'bơ̆r hơwiăt bơ̆n jing iĕ đĕch, hơko bơ̆n jing kơđeh đĕch. Lei noh jing hĭ bơ̆n wă ngơn kư̆m ưh kĕ kơ hlôi. Na bơ̆n pơma kư̆m ưh kĕ kơ truh mơ̆n. 'Nâu bơih na wă kơ đĭ đăng rim 'nu kơ lu bơ̆n gơh kơnăl lăm tôm tơdrong mă inh đei tơiung, đei tơ'bôh ăn kơ rim 'nu kơ lu bơ̆n mă thoi lei bơ̆n gơh pơdrơp tơ hơnăp. 'Mêm mach kơ đĭ đăng 'Bok Kei-Dei gơh oei hơdai hăm lu iĕm nŭk nua, kư̆m bơnê kơ iĕm đei wơ̆t lăng, đei wơ̆t mơ̆ng, na kư̆m đơ̆ng âu tơ hơnăp wă kơ iĕm gơh tơiung kơ channel 'nâu wă kơ bơ̆n gơh wơ̆ tŏk ling lang. Mach bơnê kơ đĭ đăng 'Bok Kei-Dei oei hơdai hăm lu iĕm ling lang. Amen. đĭ nơ̆r pơma.